warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du, fala hawla wa la quwwata illa billah. Ashabal fadilah, ulama anal kiram, para kiai, sesepuh bini sepuh ingkang satu dahat kinurmatan, khususnya yang terhormat keluarga besar almarhum al-maghfurlah Abah Haji Muhayyad, panjenenganipun Ibu Haja Endang Muhayyad beserta keluarga, Gus Riza dan keluarga yang alhamdulillah hari ini berulang tahun yang ke-20 ulang tahun pernikahan yang kedua tahun. Mudah-mudahan segera diberi momongan ingkang kathah, sebab dawuh Kanjeng Nabi al-walud niku nek saged bojo niku sing manaan, meteng niku al-walud. Sing penting kathah utawi didik yang berkualitas sholihin lan sholihah. Allahumma. Sebab yang namanya anak itu saged diwastani dimensi sosial. Dimensi sosial itu pelengkap kebahagiaan di dalam rumah tangga. Artinya secara objektif, bila mana tidak diberi anak ya tetap bahagia, nanging kebahagiaan ini kurang sempurna, kurang lengkap. Walaupun toh kadang-kadang enten istilah malah beneran gak duwe anak gak repot, kadang-kadang ngoten. Tapi duwe anak yo repot, gak duwe anak repot, podo-podo repote yo duwe, ngoten mawon. Sebab wonten dawuh ngeten, dalam kehidupan kita itu tidak lepas dari namanya ghammul iyal yatlubunal khubza. Manusia itu tidak pernah lepas dari yang namanya keprihatinan di dalam urusan rumah tangga. Suwun. Biasanya nek kopi nih aku. Yatlubunal khubza, urusan rumah tangga niki memang setiap manusia ngalami dan menghadapi yang rata-rata hampir sama. Di saat dereng gadah bojo, angen-angen, ya Allah ndang iso ndang entuk bojo. Nek lanang ya sing ganteng, nek wedok ya sing ayu. Niki umume ngoten. Di saat sudah mendapatkan, ternyata
keprihatinan sing sebelumnya belum dapat wis dapat itu apa sudah sempurna? Nyata-nyata belum, dereng. Wis rabi tenan jebret. Rabi kok jebret piye to iki? Rabi ya rabi ngoten mawon. Tentu berharap ndang pinaringan anak. Niki namanya tolabun nasl, mencari keturunan. Apa ya wis nek wis diparingi anak niki wis sempurna tenan, ternyata juga belum lagi. Cik ngopeni, cik ngemii, nyewoi apa nyawi. Itu kondisi secara umum di dalam rumah tangga itu belum bisa bangun rumah. Cik amor moro tuwa sik. Dua anak sito. Alhamdulillah. Makanya riwa-riwi, kadang di rumahnya sendiri, kadang di rumahnya mertua. Makanya wong Jawa nek ngarani omahe dhewe ya omahe mara tuwa. Makanya ayo sing apa omah-omah napa dereng? Bab duwe omah kene ya omah kono. Sausin duwe anak setunggal ternyata tidak puas dengan hanya itu, direpotkan lagi didik, ngite-ngite, ngerawat. Kadang-kadang wis diparingi sehat, jaluke sehat, alhamdulillah diparingi sehat, alhamdulillah diparingi lanang sesuai dengan keinginan, alhamdulillah diparingi wedok sesuai dengan keinginan. Niki cik anake saged mlumah ngoten arep-arepe wong tuane ndang saged to iso ndang murep sik. Kadang-kadang anake urung sampai iso murep niki lho ya pake wis murep dhisik. Niki sing guyune banter pengalaman niku. Saged murep apa selesai di situ? Tidak. Ternyata arep-arep supaya anak endang cepet iso ngomong, cepet iso melaku. Sause diparingi anak melaku, ternyata wong tuwa yo susah nek, kesel nek ngetutne, kesel nek jawab, kan terus repot. Alhamdulillah anak gede, delalah ekonomi lancar, bojone meteng neh. Akhirnya kerepotan, kesibukan ini tidak tercukupi di rumahnya orang tua, di rumahnya mertua. Akhirnya usaha sendiri, pengen mandiri. Pertama kos, biasa-biasa kos. Ini proses anak pertama sampai anak kedua 5 tahun. Anggap aja usia nikah 25. Berarti wis umur 30 baru menempati tempat kos. Alhamdulillah di tempat kos bisa mandiri, ora patek diganggu kali sapa-sapa, bojone meteng neh. Lagi ngoten lagi. Jenengan amati, memang meteng neh. Anak yang ketiga. Akhirnya dianggap tempat kos tidak cukup, cari kontrakan. Berarti 5 tahun lagi umurnya 35. Ngelumbuk nih duit kos terlalu sempit, kontrak agak lumayan. Ya Allah, pun pinten aneh telu nggih? Telu, ya Allah, telu. Mungkin ini proses sekian tahun, anggap aja sampai umur 40 tahun baru usaha lendok
tinimbang sampean kos iki mak, mbok, mama, ibu punya sebagian tanah kecil sampean nggoni. Alhamdulillah ditempati di rumah anyar umure 40. Omahe anyar. Lumayan. Sik to sik. Kok iso kesusumpet meneh iki lho. Sik. Ya lumayan, cik babat rumah sudah beratap, wis enek gentenge, wis enek jedinge, ada kamarnya, ada ruang tamu, ada dapur, ada tempat macem-macem, hampir komplit, cuma dereng dilepo. Nah, wis rapopo. Pengen ndang lepo, wis nglumpuk-nglumpuk dhuwit, pengen ndang rami, dadak bojone meteng neh. Ki opo? Ki ngaji wae judule meteng ngoten lho ya. Ya Allah, muga-muga niki dadekne sebabe donga panjenengan sing akhirnya Allah taala mengijabahi Gus Riza pinaringan putra. Allahumma amin. Wis 4 Bu. 4 ini sudah. Dari 4 anak ini butuh biaya, sing barep SD kelas 6, sing nomor loro SD kelas 4, yang nomor 3 TK, sing cilik cek sitok digendong. Cek digendong. Arep nglumpuk-nglumpuk duit, ternyata butuh biaya untuk pendidikan anak. Anggap aja ini kita normal, rodo anteng, anak tidak butuh biaya, umurnya wis 50. Anak anggap aja sudah lulus pondok, lulus sekolah, umurnya suwidah, urung mantu. Apa yang kami sampaikan dari awal sampai akhir itu artinya apa? Bahwa sejatine urip niki kalau diambil hikmahnya lebih banyak keprihatinannya, kesusahannya menghadapi urusan rumah tangga, urusan ma'isyah, urusan mendidik dan urusan yang lain sebagainya, sehingga hampir kita anggap tidak ada kesempatan untuk kita seneng, kita bunga, kecuali kalau semua didasari dengan ilmu-ilmu ajaran agamipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulai panjenengan berusaha mendidik, ini juga bagian daripada perintah agama. Bagaimana mencetak anak yang dzurriyyatan thayyibah, kangelan, tetapi itu ada nilai pahala yang sangat besar. Bagaimana panjenengan rekoso golek pengupo jiwa, ma'isyah, bekerja, tolabul halal, walaupun toh itu harus prihatin, apalagi musimnya saat ini tidak menentu, kadang-kadang awan panas, bengi, udah, terus kadung masak uwake baik Jawa, segone ra payu. Kadung kolaan reno-reno bae ora payu. Ini semuanya hanya proses di mana semuanya akan mendapat nilai pahala dipun ganjar dening Allah kalau itu semuanya didasari dengan tulus, ikhlas, sekaligus diniati ibadah dateng ngersane Gusti Allah. Sehingga para ibu-ibu ingkang minulya niku tasik mukadimah lho ngaji lho niku. Jadi cik bahas niku wau. Alhamdulillah. Pun niku mawon kopine mah. Mboten mawon arepe. Mbane pun lengkap niku. Ini artinya bahwa monggo panjenengan melalui majelis taklim, kajian napa niki namine istiqomah niki saged diambil hikmah dan manfaatnya. Kerepotan apapun yang panjenengan hadapi, kalau wau kula aturaken mulai bagaimana tolabul halal yang benar,
bagaimana merawat anak, mendidik anak, mentarbiyah anak, bagaimana panjenengan membesarkan anak yang akan menjadi generasi yang berkualitas, bagaimana panjenengan usaha ikhtiar nyambut gawe dan lain sebagainya. Ini supaya menjadi nilai ibadah datang kersane Allah, tentu harus diniat ibadah, niat ikhlas lillahi ta'ala. Muga-muga Allahumma amin. Para ibu-ibu ingkang minulya, niki wau ngapunten Bu Hajah Endang Muhayyad, ketepatan kula dinten niki kegiatan pengaosan niki ngajak bojo kula kalih anak kula. Lah teng napa ketepatan anak kula pondoke libur, lajeng bojo kula jak niki mergo mangke angen-angen kula bibar acara niki kula badhe tumbas sesuatu ngoten mawon. Rahasia itu. Beli sesuatu ingkang maksud kula binjang pangestunipun mugi-mugi pinaringan slamet. Kula binjang injing kalih Mbah Yai Anwar Mansur Lirboyo nderekaken tindak beliau datang Sumatera. Batos wonten kegiatan haflah imtihan di pondok-pondok di daerah Pekanbaru, Rokan Hulu, lajeng Siak, mungkin terakhir teng Batam. Selami pitung dinten mampir Jakarta. Nggih, penting dungane slamet. Nggih, jenengan ora usah ngarep-ngarep jajane. Pamila akhirnya kula jak ayo melok iki ngobar kok tepus langsung iki. Ngoten terus akhire ngapunten iki cara wong undangan ngoten bahasa kitabe nrambul. Nrambul niku gak diundang teko. Mukane kula izine supaya ben halal, nek entuk apa-apa iki ben halal ngoten nggih. Ben gak diarani nrambul. Gak diundang tapi teko niki namine bahasa kunone nrambul. Bahasa Indonesiane napa nggih? Yo tamu tak diundang ngoten mawon. Misalnya nrambul. Kula sering ngajak konco acara mantenan. Kadang-kadang juga supir konco pondok niku mboten diundang, tapi kula izinke. Aku ngejak iki ya. Nggih mboten napa. Oh nek entuk sego iki ben halal. Ora terus sak karepe dhewe ora diundang barang ndlujur ae ngoten mawon. Tamu tak diundang. Para hadirin, ibu-ibu ingkang minulya, alhamdulillah kala wau sampun diawali bahwa hari ini kita masuk di bulan Sya'ban. Bulan di mana ada beberapa kejadian yang dialami dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, paling tidak perpindahan kiblatnya Nabi dari Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis kembali ke Ka'bah. Sehingga panjenengan di saat tindak haji biasanya diajak ziarah ke Masjid Qiblatain. Ngoten nggih? Masjid yang dipakai dua kiblat pernah dipakai wonten kangge salat menghadap Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis, natos dipakai menghadap ke Ka'bah. Memang ibu-ibu rumiyin sebelum Kanjeng Nabi hijrah ini pindah satu tempat ke tempat satunya, saka Mekah nyanggone Madinah, atau makna hijrah bisa dianggap hijrah saking mazmumah, perkara yang diwodo sing tercela dateng gini perkawis amalia sing mahmudah yang terpuji.
Biyen elek saiki mundak api, biyen males saiki mundak sregep, biyen kuru saiki mundak. Niki namanya hijrah yang hakiki adalah bagaimana kita bisa lebih baik. Minal mazmumah ilal mahmudah. Nah, di saat Kanjeng Nabi hijrah dari Makkatul Mukarramah ke Madinatul Munawwarah, Kanjeng Nabi niku salatipun kan menghadap Ka'bah. Sakwise teng Madinah ternyata orang-orang Madinah niki dalam ibadahnya menghadap Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis, sehingga Kanjeng Nabi berharap untuk menyesuaikan diri, untuk menghormati kearifan lokal. Bahasanya awake dhewe kearifan lokal. Ya wis arifan lokal iki cara budaya ini Kediri piye yus amanut. Selama tidak melanggar aturan syariat, selanggar tidak kemaksiatan. Yus bagaimana upayane awake dhewe, misalnya sebab kan siji desa mawa panas to. Mau panas sendiri nggih. Nah. Misale teng Kediri biasane nek tingkepan dinane Setu Wage. Ya manut ae wis ngoten mawon. Supaya metune ben agi-agi. Rin atus kula aturaken kadang-kadang wis dina Setu Wage supaya metune agi-agi, metune cepet. Wis golek dina Setu Wage wis buka 20 panggah ra metu-metu. Insyaallah kalau buka sampai 20 mboten sampai dijahit tapi diubras. Ini budaya lokal. Senajan toh mungkin di kota lain bukan Setu Wage tapi Setu Legi bisa jadi. Nah ini Kanjeng Nabi juga berusaha untuk menyesuaikan gaya ibadahnya orang Madinah, sehingga karena menghadap ke Baitul Muqaddas Kanjeng Nabi ngikuti dengan satu harapan, mudah-mudahan harapane supaya wong-wong Madinah niki yo gelem melok karo ibadah yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bak tung tiba-tiba faidan mak betunduk tidak terpengaruh dengan apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi setelah beliau berusaha menghadap ke Baitul Muqaddas selama 16 sampai 17 tahun. Sekian waktu yang sangat panjang, mboten 3 bres. Kena omong ngoten. Akhirnya Kanjeng Nabi kembali ke Makkatul Mukarramah. Niko qad naro taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardoha fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. 16 sampai 17 bulan Kanjeng Nabi berusaha untuk menyesuaikan, tapi ternyata tidak ada respon yang positif. Akhirnya kembali lagi. Kalau kita memberikan makna secara umum bahwa itu adalah salah satu metode yang dipakai oleh Kanjeng Nabi, cara-cara pendekatan persuasif. Jadi wong niki cara dakwah itu jangan memakai kekerasan, memakai ancaman, memakai sikap dan perilaku yang tidak mengenakkan. Bagaimana simpatisan yang bisa kita ajak itu kita tampakkan sikap dan perilaku sing menarik, sing supaya wong niki tertarik dengan bagus, dengan sendirinya, tidak semacam ada paksaan. Nikilah ajaran Islam. Sehingga kalaupun toh enek sing mengajak kepada ajaran Islam yang dengan kekerasan atau paksaan, niki tidak sesuai dengan ajaran yang
tidak ada di dalam Al-Qur'anul Karim, apalagi dengan ancaman. Ini dakwah. Sehingga kadang-kadang kita sregep aja, gak gelem ya wis. Pisan pindu suwi-suwi kan nggih. Purun, kalem-kalem mawon, rasa dipeksa. Kok jangan-jangan malah pedot. Santai, gak gelem ya wis. Sajakane wong tuane diajak kok panggah angel. Wangkot niku atos atine, cara lemah iki dipacul mendal. Berarti nggih angel ditanduri. Ya sapa ngerti sok anake sing gelem. Kok sajane anake ra gelem sapa ngerti sok putune. Sehingga dakwah itu jangan langsung pengen agar selalu direspon, ditanggapi, diikuti, tetapi itu butuh proses. Nabi Isa alaihissalam, Nabi Nuh alaihissalam, dakwahnya bertahun-tahun, ternyata jamaah loh, cek kathah jamaah mriki tinimbang orang yang iman datang Nabi Nuh, iman datang Nabi Isa alaihi wassalam. Jadi jenengan ojo gampang pedotan, ojo gampang putus asa, terus sewot, merengut, terus mulai mecucu, wis elek mecucu pisan. Tambah elek pindho niku kok. Tapi nggih enek kadang-kadang wong niku sing malah mecucu tambah ayu ya enek. Delala sing nyawang wonge rada rabun masalahnya. Pun pertama itu perpindahan. Kedua, Kanjeng Nabi ternyata di bulan Sya'ban mengziarahi para syuhada, para orang-orang yang mati syahid di tanah Bakek, kuburan Bakek. Maka apa yang beliau lakukan di saat bulan Sya'ban ini nampaknya dipun warisi dening para sesepuh kita, diwarisi para leluhur kita, para kiai-kiai kita, sehingga saat ini mbuh wong kuwi salat mbuh ora, mbuh ngaji mbuh ora, mbuh tau wudu atau tidak, nyata-nyata nek Sya'ban ruwah niku rata-rata mesti nyekar. Lho niku dikongkon ya ora karuan nek gelem, dipenggak ya mesti panggah ora gelem. Serasa nyekar-nyekaran. Yus panggah lho piye manjen yus awake dhewe iki ngono niki, padahal tidak hanya sekedar budaya, itu ajaran yang pernah dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyekar teng makam Bakek. Senajan toh nyekari pas arepe poso tok. Senajan yang guru-guru nyebar kembang. Nah iki lho Le, iki kuburane mbahmu. Mbahmu mbiyen masyaallah wonge loman, apian, nyah-nyoh. Mbuh dinyohne apane? Mungkin ngoten. Nah iki kuburane Yud, iki kuburane Mbah Uti. Wis ya, cukup wis mulai. Apa ngono tok e. Lho ngono-ngono lumayan. Berarti kan cek roh ketemu kuburane mbae, berarti paling tidak cek aktif yang sarean. Lah nek sing endi ya kuburane mbahku ya? Ilang, berarti ora tau disambangi. Ilang. Ilang iki kuburane mbahku. Lah salahmu. Padahal gak ilang, mergo ya ora tau disambangi. Ini yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi, sehingga para orang leluhur kita mengatakan bulan Sya'ban, gak Sya'ban, bahkan jenengan ini kadang-kadang ngarani niki ulane ulan apa? Ruwah. Sawal, Selo, Besar, Sabtu, Ramadan, Mulut, Batu Mulut, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah. Apa ruwah itu? Mboten enten, yang ada hanya sebenarnya Sya'ban. Kalau pontoh ada yang mengatakan ruwah, bisa jadi karena itu diawali dengan sejarah Kanjeng Nabi ziarah ke makam krana menghormati arwah sing maknane pira-pira
ruh. Ruh yo ruah, ruh iki betul. Roh apa ruh? Wis pokok ngoten lho nggih, roh kita. Alhamdulillah ini saya kira sudah maklum kangge awake dhewe, walaupun toh sebenarnya dengan panjenengan berdoa tidak harus ke makbaro itu pun toh sudah ada makna dan hikmah serta fadilahnya. Tetapi dengan kita mengunjungi datang makbaro, mengingatkan datang kita bahwa pada akhirnya kita hummu malakil maut yatlubu ruhi. Kita juga harus prihatin bagaimana pada akhirnya kita akan didatangi yang namanya malaikat Israil. Makanya di bulan Rajab kemarin setiap Rajabiah teng pundi-pundi kula namung nguai pilihan bapak-bapak, ibu-ibu. Rejab niki intine namung ibadah salat 5 waktu. Lah salat niki bagian daripada panggilan Allah, hayya 'alas shalah. Ayo salat. Panggilan niki enten telu, siji hayya 'alas shalah. Ayo salat. Itu panggilan yang modalnya hanya teko unyu-unyu teng masjid, unyu-unyu teng musola. Masa unyu-unyu nih? Unyu-unyu teng langgar. Namun niku tok, tidak butuh modal uang, tidak butuh modal daftar ke kantor Kementerian Agama. Lain dengan yang namanya panggilan Nabina Ibrahim alaihissalam. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Niki butuh duit. Kata antri nunggu 50 tahun. Terakhir niki wau. Niki kan butuh duit panggilannya Malik Nabi Ibrahim. Sing terakhir nek loro kira gelem ya sing terakhir panggilannya malaikat Israil. Ya wis arep piye? Ngoten. Oleh karenanya dengan kita ziarah ke makbaro ini mengingatkan iki lho, pada akhirnya kita akan minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saya tercipta dari tanah, saya akan kembali ke tanah dan saya akan dikeluarkan dari tanah. Wes arepe kemelindi piye? Inga-ingi piye? Yo inga-ingi yo. Mboten saged. Nah, ini yang kedua. Para ibu-ibu ingkang minulya, keranten sampun panas. Yang terakhir, yang ketiga, mboten mengko nek kesuwen sotone selamat tetek. Tahu campur nggih. Tahu campur selamat tetek niki. Jadi niku wau kula ajene arep niat poso, terbon yang kene kula ngerti nek tahu campur tak batalne posone. Allah. Koyah nggih, huwak. Sing ketiga biasanya kita wonten nisfu Sa'ban maos napa? Surat Yasin. Sing pertama niatnya napa wau? Supaya di antara terpanjang umur, diparing rezeki sing barokah, ditebini saking bala. Allahumma amin. Tetapkan imannya niki penting, sempatkan untuk melakukan itu karena di bulan Sya'ban kita hanya menemui 1 tahun dalam 12 bulan. Apalagi kita sebentar lagi menjelang bulan Ramadan. Bulan Ramadan, bulan yang kita bagi uang mukallaf diwajib nih untuk menjalankan ibadah puasa. Berkali-kali kita sampaikan puasa itu ibadah yang menurut
pandangan spiritual, sosial, ini sangat banyak sekali hikmahnya. Hikmah spiritual, hikmah sosial, hikmah napa namine kesehatan. Misalipun hikmah spiritualnya, dengan puasa tentu akan mempelajari kula panjenengan sedaya untuk bisa menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita menanamkan jiwa amanah, bisa dipercaya, sehingga walaupun toh ada kesempatan untuk mokel, tapi itu tidak kita lakukan. Kesempatan untuk delik mangan toh yora dilakoni, mergo kita yakin apa yang kita lakukan dipirsani dening Gusti Allah. Kalau niku diterapkan di tempat panjenengan kerja, kan selesai, gak perlu mandor, gak perlu pengawas, karena kita sudah merasa dipantau, dipirsani dening Gusti Allah. Enak. Nek kadang-kadang ada ora toh. Kadang-kadang awake dhewe wedi mergo enek aturan, enek polisi. Ora manut aturan, halah kadar enek polisi nerjang. Padahal harusnya tidak begitu. Ngoten. Secara spiritual, secara sosial, alhamdulillah menumbuhkan kepekaan sosial. Sing asale gak patek tahu sedekah, gak tahu berbagi, tapi alhamdulillah nek poso semangat sedekah, alhamdulillah. Yang masjid nggawa kolak tape. Kolake tape sak ember, banyune akeh, gulane gula abang, tapene telu kampul-kampul. Gak sumbut, gak imbang kalih banyune. Banyune sak ember, tapene pira? Telu kampul-kampul. Ya Allah, sing ndeloki men ngutak-utak lha ndi to tapene? Iki gak kolak tape, iki jenenge kolak wedang gula iki. Kuwi tunggale bakul soto kula lokne. Lah bakul soto niku lak tulisane soto daging. Bae ternyata nyang kono enek babate, enek tetelane. Lho tak omongi, Kang, sama nek dodol mbok yo sing jujur. Jerimu kok soto daging, bae iki kok kulit babat. Mboten Gus, niku daging setunggal, niku bonus niku. Oh, kok ya bener niku. Nggih, ya gak ngapusi bener. Senajan daging kursi tok. Jirine sing babat niku jirine bonus. Oh ya apian menawa. Ya Allah. Bakul ya. Pon. Niku bahas napa niku? Oh, bahas itu nih, oke. Pola menumbuhkan jiwa sosial, sehingga alhamdulillah jenengan amati biasanya di tengah-tengah kota, di pinggir jalan banyak orang berbagi takjil, bagi-bagi teng musola, teng masjid. Ini menumbuhkan jiwa sosial. Tentu secara medis puasa pun juga akan menambah kesehatan. Nyata-nyata panjenengan nek badhe ron napa namine niku check up, badhe cek kesehatan niki biasane sadurunge kon poso. Bab niku nek paling dipriksa gak metu tumpangi. Kon poso sik. Akan mengistirahatkan pencernaan di dalam organ tubuh kita. Sebab nek semakin banyak makan, semakin banyak minum, maka mesin yang untuk menggiling makanan ini gak leren-leren. Tapi nek poso bisa memberikan kesempatan untuk istirahat. Nggih niku wau. Kudune sing sepertelu geng setan makan, wadai mangan,
sepertelu nggih setane ngombe, sepertelune nggih setane ambekan. Ki engko nek mangane kakean, ngombene kakean, akhire ambekane sesek. Ben gak sesek dentong. Zaman biyen kan nek kewareken wetenge dientongi ngoten niku. Sakniki masih usuh mboten nggih? Mboten nggih. Biyen alitan kula ngoten. Bar mangan buka kuwareken akhire dientongi, ngentongi kek nyapung. Tapi yo manut ngoten nggih, biyen manut dientongi. Lah puasa menambah kesehatan. Sehingga mangane teratur. Kemudian juga istirahatnya teratur, ditambah lagi dengan tiap malam sholat taraweh, olahraga, syukur-syukur taraweh niki dengan jumlah rakaat yang banyak, oleh ngelakoni kalem-kalem niki insyaallah semakin kita banyak olahraga semakin sehat, semakin kesehatannya semakin bagus, istirahatnya teratur, makan teratur, syukur-syukur jenengan kersa traweh teng pondok pesantren Maunah Sari Bandar ngene Ye Hamid sak trawian sak jus. Teng Masjid Agung Kota Kediri sak trawean sak jus. Ya ndak apa-apa sekali-kali lah, sak suwene urip pisan-pisan tahu. Mosok panggah tarawih melok walad dolin amin bismillahirrahmanirrahim yasin Allahu akbar amin Allah alhamdulillah bayu niku ya ora apa-apa kecepeten niki nek ceklek kabeh malah ahli untuk mengisi di dalam bulan Ramadan. Oleh karenanya sepindah malih pada kesempatan pagi siang hari ini mudah-mudahan apa yang menjadi hajat panjenenganipun Ibu Haja Endang Abah Haji Muhayyad kinak bulan dening Allah Subhanahu wa taala, apa yang menjadi harapan permohonan Gus Reza diijabahi dening Allah taala. Mudah-mudahan kula panjenengan sedaya di bulan Sya'ban sampai Ramadan sampai Syawal diparingi kuat lahir lan batin, saged mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, saged kita punya kepekaan sosial mau berbagi, saged menjalankan ibadah dengan sempurna. Allahumma amin. Terutama ibu-ibu muga-muga posone iso genep. Amin. Sakliane ndonga nek poso metengo insyaallah niki ora haid berarti posone genep. Allahumma amin. Ngoten nggih. Walah. Pun niku mawon ingkang saged kula aturaken. Kula nyuwun ngapunten mboten saged dangu-dangu niki wau keranten semadosan kalih tiyang jam 11 lajeng semadosan malih kalih anak kula teng Jawi sing teng pondok PPTK badhe keluar untuk sesuatu. Niki jam 12 pramila nyuwun ngapunten dhateng panjenengan. Sepindah malih niki Ramadan libur mboten niki? Mboten nggih? Tetep jalan. Alhamdulillah. Dadi ngaji niku kados dawuhipun Gusti ngaji niku minal mahdi ilal lahdi, mulai dari bandulan, bahkan tidak hanya sampai bandulan, dongane sampai mulai yang wetengan, yang kandungan. Minal mahdi ilal tur ngaji niki sakjane sing abot niki nek sing ngaji senajan gak duwe santri niki lho sing abot. Nek kaya kula niki gelem ngaji mergo enten jenengan. Kudune kula matur suwun dhateng jenengan. Sing abot niku nek ngaji ora duwe santri. Kadang-kadang orang itu sregep semangat ngaji mergo duwe santri. Mergo enek pengajian malah kula gelem ngaji. Cara gene jenengan kira-kira kula ya ora ngaji. Makanya orang-orang yang punya majelis taklim harusnya berterima kasih pada jamaah yang menyemangati agar kita mau metelaah. Wadah piantun-piantun sing ternyata tidak punya santri, mboten kagungan pondok tapi ngajine sregep. Ngaji niku sakjane kangge awake dhewe.
ku anfusakum wa ahlikum. Nah, yang penting diri kita sendiri. Ya walaupun toh kadang-kadang semangat kita itu muncul karena ada santri, karena ada jamaah. Nah, yang penting tetap ngaji walaupun toh bulan Ramadan dalam ya tetap ngaji. Mungkin betul manfaat. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimin. Allahumma sallimna wal muslimin min afatid dunya waddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma akrimna minka binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa alhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana umurana kullaha rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tammim lana minka bil khair. Allahumma izzal islam wal muslimin. Allahumma akshif anna minal bala'i ma la yakshifu ghairu. Allahumma akhtim lana bi khatimatis sa'adah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.